Show tambe keda na Cool FM y nan ta como invitado special tambe. Laat me pone camera bon pa nan tambe. Ja. Y nos ta bay full awe mainta of nos ta haci awe mainta? Sí, eigenlijk tur dia, no? Sí? Como que men tur dia? Bon dia, bon dia. El a sona straño, waro. Ablief? Bon dia. Bon dia. Bon dia, wake up. Tur dia nos ta fula. No, no, no. Nos a kibra ijs kesey. No, eigenlijk saminashon propio ta un kuestion di kada luna minimal bo ta wak e pechonan i fula e pechonan. Entonces aki ta un bunita kampaña ku nos ta introdusí ku ta yama Mira Nos pa e luna di òktober ku ta e Breast Cancer Awareness Month. Wara, bo ta bisa mi pa mi fula mi pechonan? Claro. Yes. Sí, hende Nos hòmber hende tambe. hòmber tambe tin ku fula Hende pecho? Sí. hòmber tambe, sí. E ta bèrdat. Bo sa tin cada aña un a dos Rubiano, dus hende homber aki na Aruba cu ta wordo diagnostica cu cancer di pecho. E ta bin hopi menos, ban bisa, voor compara cu hende muhe. Cada aña nos tin shen caso ongeveer di hende muhe cu ta wordo diagnostica. Y hende homber e ta un na dos, pero ya e ta pasa. Dus e ta bon pa nos sa esey. No ta sa esey Sí. Cu tin cu wak den. Importante. Sí. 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 Den vooral den e area di e oksels, bou di e kokodek y tambe tras di e e nippel. Dus eynan hende homber ta ta ripara hopi biaha cambionan den e chest area cu nos tin cu tuma na serio. Bia pasa nos a siele, mi ta kor hopi aña atras nos a tin indru. Cu mester a touch y nos a pone touch den aire live. Ay Alex. Serio, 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 serio. Awo tambe. No, Mira serio. que Jerry touch live awe. Ah, bo, abo no ke así? Well, awe no a trece copa pa nos pa nos por touch. Dus, no. Sí, sí, awe no a trece copa pa nos touch. Fula. Conta nos un tiki. Gerald, stop. Conta nos un tiki. Esaki ta e luna di concientisa. I ta importante pa no hende muher so, hende homber tambe, dus tur hende haci esaki. Cada cuanto mester haciele? Con mester haciele? Dicon mester haciele? Sí. Wel, dicon? Ban cuminsa cu esey prome, pasobra e ta duna bo beneficio propionan hopi grandi si bo logra detecta algo na tempo. Nos tin cu pensa mas na tempo bo ta, pasobra nos no por evita bo di hañ'é, pero nos por yuda bo detect'é na tempo. I si bo ta na tempo, e tratamentonan ta bira hopi mas lihé, mas fásil, bo por salba e pecho i bo por salba e bida. Dus esei ta bon pa bo mes komo persona, pero tambe pa bo familiares, bo amistadesnan i bo kolega, no? Kanser di pecho ta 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 bin den un den kada shete hende muhé, dus e ta hopi ya presente mundialmente, pero na Aruba ta mesun kos. Dus e ta un tópiko ku nos tin ku tuma na serio. I dor di hasi saminashon propio, siña konosé bo kurpa, bo tin mas chans pa bo detektá algu. Fundashon abo tin e programa di screening Bob Aruba. Ta ta konosé nos promé komo Stichting Bob. Awor nos a amplia nos servisionan, anto ku esei a bin un un kambio den struktura, den nòmber, dus nos yama Fundashon abo, Aruba Bevolkingsonderzoek. Anto nos tin tres programa awor aki di prevencion, di deteccion na tempo. Un ta keda esun di pecho, Bob, programa Bob. E otro dos nobonan ta pa deteccion di boca di matriz, yama Boca, y Coresa cu ta pa deteccion di tripa. Dus einan homber y muhe por participa na dje. Esun di tripa, pasobra ambos tin tripa. Esun di boca di matriz si ta e hende muhenan Difícil pa hende so. homber wòrdu chiquito, sí. Correcto. Anto esun di pecho tambe, alhoewel hende homber por haña cancer di pecho, pero nan no ta participa cu e programa pasobra e e riesgo ta hopi abou pa nan hañ'é. Pero tog nos kier educa e pueblo di Aruba pa nan sa cu cancer no ta discrimina. Dus p'esey tambe e charlanan y bina radio pa bisa cu hende yong por hañ'é, hende hopi grandi por hañ'é, homber por hañ'é. Dus ban ban siña conoce nos pecho, ban ban hacié un habito mensual caminda bo ta echt pone atencion pa wak-e y pa ful'é pa asina ey bo por detecta cambionan cu lo por aparece. Juist, bo pone si bo ta sinti algo, bo bai na un dokter, nan bai scan nan ta wak un sombra. Con e proceso aki ta y con lihé ta bai? Pasobra mi ta kere bo ta mas largo e ta. Mas bo ta panic, bo ta bisa e ta algo grave, bo no sa ainda, anto te ora cu nan haci e testnan corecto. Con largo ese proceso aki ta? Con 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 un persona aki por worde yuda pasobra bo ta drenta panico. Exacto. Manera ami. Sí. Djis ki nos ta bay tende Debe kere bisa, bo ta bay testimonio. conta nos. Aha. Sí, pero over het algemeen e programa ta den un manera opgezet ku bo ta bo ta wòrdu yuda relativamente lihé, vooral si bo wòrdu doorverwezen vanuit Fundashon abo. Nos tin e slotsnan ya kaba reservá serka e spesialistanan. Tin un departamento den hospital ku yama Mama Poli ku e ta zòrg pa tur bo sitanan ku e spesialistanan bai hopi hopi lihé pa e tratamento tambe por kuminsá ya mas lihé ku ta posibel no pa limitá esei. Si abo mes na kas fula algo anto bo no a bai via e programa di Bob pasobra por ehèmpel bo no tin e edat di partisipá ainda pero bo a bo a ripará kambio i bo a detektá algo bo mes. Ta e cuestion cu e campaña aki tambe nos kier colabora mas ainda cu HAVA, cu e dokternan di cas, pa nan tuma tur keho mas serio cu ta posibel. Pasobra hopi biaha bo ta haña tog tende di e testimonionan cu ya dokter ta bisa no ta nada, bo ta yong, waarschijnlijk no ta nada. Nan tin cu descarta esey, pero si abo como persona conoce bo pechonan hopi bon, bo conoce tambe e e historia medico den bo famia, tur e informacion aki bo por duna bo dokter di cas cu e ora ey lo toch yude haci e doorverwijzing mas lihe cu ta posibel pa asina ey abo tambe haya bo echo, bo biopte na hospital. Pa nan por diagnostiké wak si ta bèrdat ku ta kanser di pecho si òf no i pa e tratamentu bai mas lihé ku ta posibel. Pasobra esei esei nos kier, ku detekshon na tempu, e follow up despues tambe tin ku bai mas lihé ku ta Sí, posibel. pasobra bo ta bo ta kere manera pendiente manera ki ta pasando, ki mester, bo sa bo no sa, anto mi ta kere esaki importante. Bo ke konta bo storia? Ah no, ora caba. Sí? No, mi ta kere ta bunita momento Sí. awor aki pa introduci Nicole. Parti di e campaña Mira Nos ta cu nos ta trece diferente storianan di echt, osea real people cu a mak mee tocante di cancer di pecho pa asina ey nos por comparti y siña di otro. Nicole, Yes, conta nos un bon dia. tiki di ora bo a ripara, bo a detecta Y e prome proceso, dus e prome parti tambe ta muy importante pa por yuda otronan tambe pa nan comprende cu nan no ta nan so. Actually mi caso tabata un tiki diferente. Mi tabata tin, of mi huisarts dokter Bodery tabata den proceso pa baha pensioen. Na e momento ey e ta, pues eigenlijk e ta un dokter hopi vriendelijk tur ora nos ta topa riba caya e ta bisa mi Nicole, Nicole, cora bon mi ta baha pensioen. Bo tin ku hasi un check up kompleto. Mi kier pa bo bai e otro dokter full bo file up to date. Mi di ok ta bon is goed. Dus ey un luna pasa, dos luna pasa, mi di bo sa laga mi bai dokter. Mi a bai dokter, dokter Bodery a bisa mi ok nos ta hasi tur test y konta ku bo pecho nan. Mi di bo sa ora ku mi tin mi menstruatie ta hasi un poko dolo pero ta ok. E di no bo ta bai hasi un test. Ok bon dus e ora el manda mi hospital. Yega hospital, mamo, leuk, caba di mamo, sinta, mi di ami a bay full mane, ya, het is just un chekeo, no ta bay tin nada. Dus mi ta sinta, mi ta wak e e nurse ta puntra si tin lugar pa hasi echo. Keda mane, ok, pero yun hende no a drenta despues di mi, dus bo ta cuminsa pensa, no, ay, nada no pasa. Señora Nicole Martina, mi ta kere bo tin tempo pa hasi echo. Mi di, ok, ta bon. Nos ke djis deskartá algo. Mi di, ok, ta bon. Wèl, bo ta drumi einanan, bo ta hasi echo. Na no momento ku nan ta hasiendo echo, bo ta wak e monitor, anto bo ta wak ku nan ta kuminsá saka potrèt, saka potrèt, zoom, saka potrèt. Anto mi bira wak, ora Daniel e ta ta, mi di, Daniel, tin algo na Nicole, laga mi kaba. Mi bisa, ok, bo ta keda. Awo kuminsá basha riba wowo pasobra bo ta bisa, hey, nan a wak algo. Na e momento ku el a yama dòkter, dòkter a bisa no tin ku hasi biopsy. Dus e momento ei ku bo ta drumí riba e kama ta hasiendo echo, dòkter ta drenta, nan ta buska tur e konan, hangua largo, skèr, ando bo ta kai den un shòk pasobra bo ta bo so. Bo ta wak e dak alto basha riba bo, bo no ta bo no ta realisando eigentlik kiko ta pasando. So dokter ta kombersá ku bo, ta trankilisá bo. I na momento ei, despues ku mi a hasi mamo, echo di biaha, biopsy di biaha, mi ta kere pa e djaluna, dus esei a pasa riba un djaweps mi ta kòrda, ya pa djaluna mi haña sa ku mi a wòrdu detektá ku kanser. El a bai hopi lihé, ta un proseso hopi lihé, pero difísil pa ora ku bo ta bai hasi un routine check-up, ku bo ta haña un e ta un shock, e ta e ta gewoon un shock. Dus e momento ei ami ta kòrda e djaweps mi ta kòrda ta un dia eigenlijk mi supos di a bula bai Kòrsou, bai Hake Festival etcetera. Nan yama mi bisa mi no bo ta haña un afsprak pa hasi. Mi di oke bon, m'a kansel'é, m'a bai un dia despues e ora. I letterlijk bayendo un festival bo ta keda pensa van kiko ta bai pasa djaluna? Laga mi enjoy mi weekend. Bo sa, dus e tabata echt un un weekend un tiki dificil, pero na momento cu mi ta mi ta corda mi ta ta checking out di hotel, anto mi a message mi huisarts, mi di, Bouderi, bo a tende algo di Nicole? Ami tin cu djis, bo sa, laga mi check pa bo. Bo sa kiko ta cu ora bo ta den un hotel bo so, anto bo ta haña un whatsapp di bo dokter, anto ta bisa bo, noticia no ta bon, bo a worde detecta cu cancer. E nana bo mundo ta e bo mundo ta caba. Dus e momento ei bo no sa kiko pa haci, bo no tin, bo ta panic. Dus e nanan eigenlijk asina e proceso a cuminsa y Dokter Boudry si a informa mi cu awor ki e no por haci nada mas pa mi, pero e ta verwijs mi di biaha na Mamo, Mama Mama Poli. Dus esei a pasa e mesun siguiente dia parti mainta, ya caba mi a haña yamada, e mesun djamars mi ta corda atardi merdia mi ta corda mesun dia ei mi a bai, kimendi e proceso ta hopi lihe y vooral ora bo ta un edad ya relativamente yong, ami mes tin 42 aña dus mi tabata tin 41 ora ku ya mi a wòrdu detektá ku esei i bo ta wak e proseso ta hopi lihé anto bo tin Tairina ta un persona ku na e momento ku e atendé ku bo e ta splika bo detayadamente kiko ta e opshonnan òf kiko lo por pasa. Dus e ta tur kos ta dependé si kiko e dòkternan ta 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 diagnostiká òf kon nan ta wak e e e òf ki tratamentu bo lo ta bai tin mester. Anto e ta guia bo, e ta e ta e ta prepará bo pa kualkier di e prosesonan ku bo lo mester tuma. Dus e tabata si. Bo bida ta sigui? Uf, wèl Alex na mi bisa bo. N'e momento ku ama pasa mamo, mi no sa kon pa splika, e ta gewoon, bo ta, e ta, tur kos ta ana, ana, e ta, e ta gewoon para. Para. Bo bida ta gewoon para, bo ta pensa, kiko, kiko mi, ki, kua tratamentu mi ta bai haya? Si mi bai haya kimo, kimo ta, ta un kos ku ta bai kambia ful bo bida. Den mi kaso nan a bisa no, ta mustra ku no mester di kimo, bo e ta ta hopi ta ta hopi na tempo, danki Dios e ta ta volgens e prome diagnostiko tabata grado uno i al tabata ku mi no tabata tin nada den mi limfanan, pero na momento ku dus di biaha a kuminsá ku e operashon etcetera dus nan a hasi tur eseinan mi a operá pero na momento ku. Nan a saca e, dus eigenlijk, nan mi pone asina, prome, e mi, mi tratamento lo ta operacion, bestraling, anto probablemente un aña hormoontherapie. Esey tawata e prome tratamento cu nan a, a splica mi cu mi lo a, si, lo mi a haci. Den momento cu mi a opera, jammer genoeg, e tumor tawata un tiki mas grandi y el a verspreid. Dus di mi si a cana bay na mi limfanan. Dus den e kaso ei mi lemfenan den mi lemfenan si nan a topa grado dos. Dus esei a pone ku ora ku bo bai tuma resultado, anto mi ta bisa mi ta kòrda mi ta bisa Meriander mi amiga mi ta bis'é kòrda bon no, awe nos ta bai nos ta drenta ta seka dòkter Yandarianani manera ke bisa ku tur kos ta bon awe nos ta bai dal drinks paso ta basta bo sa. Anto den momento ku bo drenta den anto dòkter Darianani ta bisa bo ei bo sa nos tin ku e papia. Anto einanan sin ku e ta splikando bo kiko ta bai pasa, ya kaba bo ta bo ta gewoon kai, kai den otro trobe pasobra bo ta kere pa yega e final òf ku el a kaba bon, pero no, e ora e wòrdu informá ku. ku e miho tratamento ta ku mi tin ku tuma kimo. Anto esei tabata e esei tabata e loke a kibra mi. Ègt ègt. Sorry mi ta bira emoshonal pero. I awor aki? Awor aki mi ta super happy. Bo sa letterlijk ora bo ta tuma kimo bo ta bai ora na un otro departamento bo ta bai na bo oncologia ora. Bo ta bai na bo oncoloog anto bo oncoloog mi tabata tin Cordes den comienzo despues mi a haya dokter Roerdink super dokter nan ta biba cu bo nan sa precies kico bo ta pasa den ki dolor bo tin y nan ta purba di comfort haci dus laga bo sinti mas comfortabel cu ta posibel y e nurse nan den oncologie oh my God ora cu bo bai tuma bo chemo. Nan ta ègt purba di alegrá bo, make sure ku bo ta konfortabel, bo sa. Pero e kimo a para mi bida pa un aña largu. Pa un aña largu. Actually awe ta eigenlijk mañan, mañan, si, riba un dia ni awe mi a kuminsá bai onkoloog. Dus mi a tuma mi promé kimo ocho di òktober 2024. Dus mañan ta hasi un aña ku mi a kuminsá tuma kimo. I e promé mi a tuma asei kuater bia kada tres siman i esei tabata unu ku mi tabata riba kama mi no por wak mi no kier wak yun hende bo no kier papia ku yun hende bo no por kome nada bo favorite food ta bira bo worst enemy dus e ta e ta kapia ful ful bo bida anto ya e prome e prome bia mi a bai hopi positivo esei ta hopi importante foral si bo ta bai tuma kimo bo tin ku bai ku mente positivo dus e prome mi tabata manera ok I'm going for it mi ta hasiele pasobra mi ke get rid di esaki dus mi ta bai ful positivo ful positivo. Wel e prome siman, e prome biaha dies ta dia na kama sin kome, sakamento, mi no por ku holó, mi no por ku mi mesun holó. Ey, bo no imaginá kiko bo ta pasa den. Anto e ora bo ta pensa, ok, m'a pasa e prome, ora bo bira bon bèk, bo kuminsá kome, hey, I can do this, bo sa, I can do this. Anto e ora di dos bo ta bai full positivo, anto den mi kaso m'a bira mas malo. Ke men mas malo den sentido van. Sacamento so bo no ta drumi anyways the worst of the worst anto na e di dus pero una bes cu bo bay oncologie bo ta splica dokter esey y dokter ta make sure cu bo haya remedi adecua pa por shorten up e male dus e maloheid pa bo por tin longer good days pasobra den bo good days. Ta ora ku bo ta schedule rest di bo bida. Dus bo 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 bida eigenlijk bek. Dus a yega un momento ku na e di dos ku e remedinan mi a haña mas dia pa mi por a sigui mi bida. Dus ku mi a lanta for e kama van ok, m'a bai un supermerkado, ok, m'a bai wak mi amiga òf laga mi dal un un ròntje den outo òf tin un evento ku mi mester mester bai, ok, laga mi bai esaki, bo sa. Dus. Pero ora ku bo ta riba, dus ora bo ta purba di ta den bo good days, bo ta wak si ku tur hende ta sigui nan bida, tur kos ta kambia. Anto maske e ta un un short period, bo ta wak hopi kos ta kambia. Anto einana mi mente a kuminsá bira tiki negativo, negativo. Bisa mi no kier tuma mi di tres kimo, mi no kier, mi no ta bai, mi no ta bai. I mi haña mi obligado di bai tuma bo T3, pero mi a siña si ku na e momento ku mi a bai negativo, esei tabata the worst of the worst. So e mensahe ta ku tur esnan ku ta tuma kimo, bestraling of algo, nunka bai negativo bai tuma bo tratamento. E ta e ta duna bo. E ta e ta bring bo mas down, ta bring bo mas down. So mi a siña e dia ei pa semper ta positivo. Anto esei a pone ku awe mi por bisa ku mi a pasa dor di e tratamento, mi ta sinti mi hopi bon e bo ta keda positivo i bo ta purba di pick up your life pasobra it's really really on hold ful un aña sin traha bo ta na cas it's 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 difficult it's difficult pero mi ta contento di bisa si cu mi tabata na tempo. Mi no, e den mi caso mi no a sinti nada, e malesa mes no a haci mi malo, loke a haci mi malo ta e tratamento. Anto e parti tambe cu bo ta perde bo cabey, bo ta come, cabeynan ta cay den bo cuminda, bo ta pasa man den bo cabey, bo ta haya un pluk den bo cabey. Ki bo ta haci? Pan feita! Anto bo ta bay positivo. Anto wak awe kabei a krese bek, a krese mas netjes, bo sa, dus ey het groeit weer terug. Dus e no mester hende no mester tin miedo pa perde kabei. Anto ay no mi ta perde kabei, mi ta bay perde kiko, no ey het komt, e ta bin, e ta bin. Basta bo salud ta prome y tur esnan ku manera ta bisa feel your titties tur dia of of ora bo ta bañando bo ta. Of dus fula, paso mas tempran bo ta, ta mas lihé bo por pasa den e proseso, mas forsa bo tin pa pasa dor di e proseso. I pero awe mi ta kontento ku mi por a pick up back my life. E ta duro ainda pasobra ya bo tin ku un aña pasa no, ke meni bo tin ku bai catch up ku tur kos, kiko ta bai hasi finansieramente, Kiko precies bo ta bay haci, dus bo tin cu plan atrobe. Dus it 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 is a it is a rough road, but it's not impossible. Ki bo ta recomenda hendenan cu ta den e comienzo, den e principio di e cokinan cu nan sinti algo y nan bay dokter? Bo tin cu sinti algo of bay dokter sin sinti? Bay sin sinti, pasobra ami no sinti nada. Ami no a sinti nada. Ami no tabata sa mes. Mi no a pensa nunca cu mi tin algo robes cu mi pecho. Dus, wak un rutina check-up a pone mi haña sa cu tin algo einanan. Dus, wak si atrobe mi ta comprende cu nos sistema actualmente ta focus riba esnan cu ta 45 aña bay ariba. Pero esey no ta nifica cu abo cu ta bou di 45 no por hañele. Ama pasa den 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 e temporada ku ami tabata tuma tratamentu di kimo e e prome biaha e ta hopi e ta hopi scary e ta hopi scary pero ora ku bo ta kustumá ya kustumá bo ta bisa kustumá bo a bo a akseptá anto bo ta sinta trankil ta tuma bo kimo anto bo ta wak muchanan òf hende yòn ku ta ni 28 aña ta tin un kisa di 31 aña ta drenta anto tumando kimo pa mesun pecho mi ta bisa edat no ta no doesn't matter so even if si e no ta kinan si bo ta afo of si bo ke hasiel na cas whatever djis si bo no ta sinti nada hasi un rutina check up anytime y y y y si e dokter no duna bo exigie ami ta bisa gañe gewoon ku bo tin dolo of zo pero bai hasié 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 si si. Bon Fundacion Abo tambe. Ta ta yuda y e ta importante pa hendenan acerca bosonan pasobra tin biaha hende ta hon bay dokter, e dokter ta manda nan bay haci test y nan ta nan so. Nan no ta comprende e proceso aki. Sí, sí. No, hopi biaha nos ta pidi tur persona pa approach nos si bo tin pregunta, si bo kier nos tin biaha nos por bel e dokter di cas pa combersa cune tambe pa wak dicon e persona aki no ta haya un verwijzing ban bisa di biaha. Unda cu ta cu por nos ta nos ta purba yuda sigur cu si. E programa di nos ta echt ya mara na e edadnan si, e edadnan cu mas riesgo tin, pero manera nos a scucha awe meinta y nos a scucha mas biaha tin tin edadnan hopi mas yong cu tambe ta hañ'e cancer di pecho y edadnan mas grandi tambe cu esun di screening cu por hañ'e. Dus e ta hopi hopi importante pa nos tur ta consciente y echt siña conoce e pechonan. Sigur cu si. Mi kier agradeci boso nan un biaha mas y y tambe di bia mi kier agradeci bo tambe pa conta bo story cu por yuda otronan cu echt tin mester di dje. No, si, esey ta algo cu mi bisa cu mi kier share esey pasobra edad doesn't matter. E coki ta ami ta ta yam'el un griep. Pasobra dor ku bo ta wak tantu hende ku e kanser di pecho, anto hendenan hopi serka di mi tambe ta hañ'é ku tambe ta a pasa den e trámite, anto mi ta bisa tur esnan ku ta sinti algu òf no sinti, hasié, bai chèk. I si bo ta pasando den proseso di kimo i bestraling, pasobra mi hasi bestraling tambe, i mi ta tumando hormonoterapia, ke mi tin ful e pakete pa tur esnan ku ta tumando e tratamentu, hopi forsa, keda semper ku bo mente positivo, semper smile, purba di hasi tur loke bo por te unda ku bo, te ora ku bo no por mas. Pero mi ta desea un y tur hopi forsa y you can do it. E ta e ta e ta bay. Master. I'm a living master. proof. A mi ke add on algo sowieso pi ora ku bo a drenta mi por bisa ku bo energia tabata asina mane bright ta keda mane wow anto ora bo a kuminsa bo a mane sta ali kon mi bisa bo a drain full esun di mi bo a komo mane trese mi na un level mane Trankil, ma hopi para sinta i skuchá mi bo bisa bo hopi master. Alex, pone e aplauso pasobra e merese un aplauso. E merese un aplauso. Master! Na spañol, na spañol ta bisa, tu eres una berraca. Sí, tu eres una berraca. Awo e e pa nos hende homber, no? Kon kon e fulamento tin ku bai? Pa nos hende. Milko. No, pero kota ami no sa, ami no sa, mi no sa. Bueno, mi lo bisa sowieso follow Kita bo t-shirt, kita bo t-shirt, va. Va, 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 va live. Nos nos tin entrevista y Bo ta nada. meti hopi tattoo, esey ta ku. No ta nada, va, kita t-shirt, va, va, kita t-shirt. No, pero awor, ok, kon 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 e fulamentu ta bai? Kita t-shirt. Kon e tin ku bai? Riba Facebook page tin un video. Unda Tin un video? Si. Anso. Kon bo tin ku. Ma no, no, pero lag'é, mustr'é, mustr'é. Wara, wara, pone no, pasobra mi, mi Tessali. kier, mi kier siña como ta fulé. A ver, wara. Nicole, bai, bai fulé, bai Esaki, fulé. esaki ta, Nicole, bai, bai. esaki ta son di Tessali. Bai, bai. Ey, Bai, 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 esaki ta son di bai, Tessali ta modelando poco di. Ey, bo tin ku stop. Nicole ta bai, Nicole ta demostrá como fulé, ba. Ok, wa, Nicole ta demostrá Nicole, como wara, fulé. Nicole, Nicole. Nicole ta fulé pele, ba. Nicole ta fulé. Brasa. Ti. Full un splikashon. E ta mustrando. Ah, dus bo tin ku hisa bo brasa. Hisa bo brasa. Anto? Anto hunga kuné. Hunga kuné. Hunga kuné, hunga kuné. Pone tres dede. Tres dede, tres dede. Tres dede, ok. No, e stimula otro kos. Bo tin ku. Si. Ki tin ku buska? Ki tin ku buska? Nicole. Ki den, ki den, ki den. Dus full, dus. Full esaki ta full koe. Full un splikashon. Wow. Di No, kon. asina no, se ta kiripi. E no ta kiripi? Ami gusta kiripi. Fula. Ay, Dios. Wow. Danki, Nicole. Danki pa splikashon. Hopi danki. Bo siña.